in avanti allora quando io arrivo vai indietro col busto qua no vai avanti col bacino vai indietro col bacino vai avanti col busto vai io io la faccio ma cazzo dici no me la cuore no mi ha fatto mettere nudo sto qua lo correte di meno no ma qua a Milano di notti trovi solo gli sgraziati come noi su questi qua gli sgraziati sono buoni mi paga non lo faccio per hobby eh si si esatto questa qui me la tengo io vai vai ti ha chiamato ti ha chiamato è la prima esperienza per me mi sono molto sentito e onorato di far parte di questa nuova produzione di un'не spinguto come gli sporchi si esatto ti sei fatte vieni qua Exceptio vieni qua vieni qua un'inch принимap dobbiamo Ma io fa il culo No, tipo la faccia che fa i miti No, ma toglie la mano No, no, qui che ti venga lì a cuore Queste bellezze Dal fondo a schiena Molto profondo Vorrei parlare Ma siamo troppo vicini No, riso Mangiando il gelato Buona, buona carina Per una battere Si vede, sembro pompato Certo, certo Non capisco perché la gente mi guarda male Ti senti figo? Minchia Che cazzo è questo? Non ci vanno Stardi, mi avete rovinato la vita Non è possibile Non è possibile Hare Krishna Hare Krishna No Non c'era niente Per una sonora ce l'ho qua In testa Da quando sono nato Sono già nato pronto per queste riprese Non c'è niente E' un po' La moto E' un po' Il casco è tutto, i bozzi, la moto Guarda Ma non faccio un troppo crazy è il numero che sono ci sono natura ma parà un mondo simile Rai la mia terra现o di nuovo Rai la mia terra Rai la mia terra